yo, ni direkam ni. Ampun baribu, oi kali ampun, ampun sabaleh, oi jo kapalo. Ciek tapuak, ciek endong, ulang lek lu. Jari 10 nan kami susun, lutuik nan duo kami simpuahkan. Kapalo satu kami takuakan. Pado sagalo niniak jo mamak, alim ulama, oi cadiak pandai. Alim ulama, oi cadiak pandai. Ketek nan indak disabuik namo, gadang pun indak dihimbau gala. Gadang pun indak dihimbau gala. Oi anak urang, talang batagak, pandai basangguah. Oi lipek tigo. Pandai basangguah, oi lipek tigo. Eloklah randai dibaok tagak, sanang dunsanak, oi nan di siko, sanang dunsanak nan di siko. Zarel marukuak lah, Rel. Mantang-mantang nak bakendong, bukannyo dak marukuak. Marukuak lah, Zarel. Pasambahan lai. Dak sato, Beb. Andai lah. Andai lah, Beb. Persembahan lagi. Ndak santak doh bau itu. Pasambahan lu, Rel. Pindo rancak bunyi endong ah. Tu endong sia doh? Endong doh. Nanas geser kurang, gulai pangek kalau mana. Assalamualaikum, kato dibukak jo bismillah, rundiang dimulai. Manolah sagalo niniak nan jo mamak, nan gadang basa batuah, cadiak pandai dalam nagari. Ketek indak disabuik namo, gadang pun indak diimbau gala. Mamak lah nan ibaraik baringin gadang di kapalo koto, urek no cukam ka bumi, pucuak no cawang ka langik. Urek jo tampek kami ka baselo, batang jo bakeh kami ka basanda, sandaran badia nan baratuih. Ka pai tampek kami ka batanyo, ka pulang tampek kami ka babarito. Kami ibaraik piambang dalam tabek, ureknyo tak cukam ka bumi, pucuaknyo tak cawang ka langik, kini tarapuang-rapuang juo. Anau ketek, anau bilambah, jikok rabah tolong runduakkan. Runduakkan hanyo pumpun, dibaok nak urang ka belas. Kami ketek jolong ka tangah, jikok salah tolong tunjuakkan. Salah ka Tuhan minta ampun, salah ka manusia minta rila. Sarumpun jirak jo hilaban, samo dilambah kaduonyo. Sahimpun siak jo pareman, samo disambah kaduonyo. Kain putiah, kain sirah, dibaok urang alam sanak. Sambia tagak denai manyambah, sambah tatuju ka nan banyak. Jikok dapek mambali pisang, balilah pisang agak satandan. Banyak nan lupo kesenian Minang, mari basamo-samo kito bangkikkan. Tak elok dirandang kacang, elok dipiliah ciek-ciek, di balai sajo dibalikan. Jikok Apa?